Былырыын сайын кэккэ оройуоннарга уот туран кыстыкка киири атахтаммыта, былааннаммыт от кыайан оттоммокко үгүс күчүмэҕэйдэри үөскэппитэ. Ньурба улууһугар улахан уот Чуукаар уонна Хорула нэһилиэктэригэр турбута. Чуукаар нэһилиэгин уустук кыстыгын туһунан Роман Саввинов. Ааспыт сыллааҕы баһаар оройуон сөптөөх отунан хааччынарыгар үгүс күчүмэҕэйдэр үөскэппитэ. Чуолаан Чуукаар итиэннэ Хорула нэһилиэктэригэр ордук элбэх хоромньу тахсыбыта. Аҥардас Чуукаарга уопсайа балтараа тыһыынчаттан тахса гектардаах сир уокка былдьаммыта. Бу икки нэһилиэк кыстыкка отунан ситэ хааччыммакка киирбитэ. Олорон хата оройуон резервэтигэр эбии от баар буолан балаһыанньаттан таҕыстылар. Онон бу күннээҕи туругунан Чуукаар нэһилиэгэр 104 Хорулаҕа 125 тонна оту тастылар. Основном бу улуус резервинай отун таһаайдьабыт, ол курдук Онтуонапкаттан, Чаппандаттан, Марха уҥуордааҕы нэһилиэктэртэн, Ньурбачаантан, Үлэттэн. Төһө да кыһыҥҥы суол хойутаан аһылыннар, Чуукаар уонна Хорула нэһилиэктэригэр от тиэйиитэ тэтимнээхтик барда. Правительство транспорт ороскуотугар субсидия көрөн, бу нэһилиэктэр уустук балаһыанньаттан тахсалларыгар төһүү күүс буолла. Холобура, Чуукаар нэһилиэгэр тиэллиэхтээх от улахан аҥара тиэлиннэ. Онуттан бу нэһилиэнньэ кыайан оттоммотох өттө ходуһатын мудьаппыт ыаллар хайаапка биэрэннэр 190 тоннаны хакастааммыт билигин 104 тоннатын таһааран олоробут. Бу көрөргүт курдук Чуукаар администрациятын тыраахтардара кэлэннэр от кэллэҕин аайы бүтүннүү тугунан анньаннар сааһылаан биэрэллэр. Бу 500 тоннала 500 киилэлээх урулуонун киһи мээнэ анньыбат. Онуттан биһиги өйөөммүт дьоммутугар көмөлөһөөрү исписээннэ анньар маннык ыстыыр оҥостоммут тиэйэн биэрэбит, сааһылаан биэрэбит. От тиэйиитигэр субсидияны таһынан республика правительствота бу икки нэһилиэккэ 50 тонна комбикорм тиэллэригэр эмиэ эбии үп көрбүтэ. Хорулаҕа 15 уонна Чуукаарга 35 тонна комбикорм тиэлиннэ. Аны букулун тутарый бүтүөр диэри баһаартан эмсэҕэлээбит нэһилиэктэргэ тиэллиэхтээх от барыта тиэрдиллиэ. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.